Dameni debata na sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata tu kita saluhutna di minggu sadarion. Lumobi ditiki tak ingot 160 tahun pandongan nion ni Jahuba di Huriana HKBP Sigopulon. Imana nienet sian Evangelium Lukas bindu 10 mamuka mai sian ayat 10 sada sahat roh di 10 sia. Hujahahon ma di tonga-tongata. Uju mardalan ibana dopak Jerusalem di bolus masian tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea lahobongot tu sada huta pajupang ma ibana dohot 10 halak na huliton na jongjong maddaw-daw di pagogo nasida maswara nasida akanin nama Yesus guru asi maroham dihami. Jadi ninna ibana ma marnidasa lao mahamu patuduhon diri muna tu akamalin. Jadi dinalaui nasida gabi ias ma nasida. Ale mula dosa halak sian nasida dung di ida nong gabi malum ibana. Di pagogo maswarana mamuji debata. Di patukap do dirina tujolo ni Yesus mando mauliate jala halak Samaria doi aleninna Yesus mamangalusi nda 10 nasida nong gabi ias di dia do nasianari dang adong jupang habe na olo mula pasangapon debata dukon ni halak dagangon los ninna ma mando ibana hehe maho lauma hapor seomido palua hoko ima sahatna. Huriani Tuhan Yesus Kristus marpunggung kita di bagasan minggu nabadiaon. Lauma mestahon makamoleateon marningot 160 tahun pandongan nion ni di bata Jakuba di kita secara khusus di Huriana HKBP Sigopulon. Ahama ipola jamita tu kita. Didik kita pestahon taingot nunga 160 tahun didongani, dipasu-pasu, dipargugui, diparbisuhi di bata kita Huriana Sigopulon. Adong tolu catatan di kita. Na parjolo di jakon Yesus dosu di jolma na jojo tu ibana nang peramun ibana. Di jakon jala di pamalum Yesus dosu di jolma na jojo tu ibana nang peramun ibana. Behado pangatusion ni jolma di partikian ni Yesus 2000 tahun nasalpu taringot tu na huliton na puruon na lepra bahasa Sinuaeng na kusta. Mace terbatas dope parbinotuan ni jolma di ilmu kedokteran ujui. Dietong jolma ujui do hulitoni kustai sada panakit na mace jorbut. Jala toru-toru ni Jahuba doi tuhalaki. Dietong halak na jolo do hulitoni puruoni lepra sebagai kutuk Tuhan kepada yang bersangkutan. Alani ido ikon dipabali nasa nahuliton siakuta. Dirajumi do nahulitoni ramun kotor. Bahasa ni dongata najis. Jalada kolan secara kotor secara medis, secara
kesehatan, kebersihan, tapi dia tong kotor secara paruka moon. Alani ido naso jadi masuk akan nahuliton tuhuta lama tu bagas joro. Alani do nakin amang inang tajaha say maddaw-daw do akan nahulitoni jala ido pati ditikii. Moladong nahuliton ikon dihukupi nasida do si majujung nasida. Jala molo masih bolusan akan nahulitoni doho aka jol manasehat lama tu aka rabi tu aka guru agama. Ikon di suarahon nasida gugu naramun. Lapatanna asa diboto jolma pasidikon dirina sian nasida. Malim do mangihuton pati lau manotopon sadahala malum manang so malum hala sian nahulitoni. Alani nakin tajaha tabege disuruh Yesus nahulitoni patudu madirim tuak kamalimi. Olo nasida. Jala ditiki mardalan nasida malum nasida. Di Lukas 10 ayat 12 tajahan nakin amang inang pajupang Yesus tu 10 halak nahuliton na jongjong maddaw-daw. Sa sitong na hirados do sikap ni halak Yahudi na jolo dohot halak batak na jolo maradopon nahuliton. Di halak batak na jolo pe si pabalion do akan nahuliton sian kuta. Jala jok do disurbu halak bata oputa na jolo parlape-lapeon nahuliton. Ala dietong doi bura doi kutuk doi siat debata. Ala nido di pajongjong sending di pajongjong HKBP sada parhutaan nahuliton ima di Huta Salem. Di bayan guar na Huta Salem, Huta Dame di Lagu Buti. Amang inang molotajaha sejarah. Di tahun 1940 dope jupang ubat ni nahulito. Ubat lepra. Tahun 1940. Dung tahun 1940 ngaboy be malum na lepra manang nahulitoni. Sebelum na daw. Ang gosonari ngaboy be malum. Adong na menarik. Molotajaha di Matius 8 ayat 1 dohot opat sahatu opat. Di pamalum Yesus do sahala nahulito. Alai disurdukon Yesus do tanganna tu nahulitoni. Jala di jama. Danga dong nanggosada rabbi manang guru ugamo Yahudi na ulo manjama nahulito. Manurdukon tanganna nahuliton bahkan saya dipadao do dirina HP tu kan Yesus disurdukon ibana do tanganna dijama ibana do nahulitoni maralo do itu pati Yahudi teki alai na menarik 2000 tahun nasalpu ngadi boto Yesus sasitong na mace maol do Bali nahulitoni. Pengetahuan modern mengatakan penyakit lepra sebetulnya sangat sulit untuk menular. Dan Yesus alani holongna menunjukkan disurdokon di mana do tanganna lo pamalupon nahulitoni dang maddaw ibana. Amang inang ahamad impola jamita tu kita sadarion margite-gite turpukon dang nahulito be kita. Zaman sudah berubah. Dang lepra, dang akasahi ni pamatang, dang hapuguson, na mambaik kita ramun. Ahado dosa tay. Dang mangikuton Tuhan Yesus, mangikuton hak Kristenon, dang adong jolma na ramun ala ni sakitna secara pamatang. Termasuk akasakit kulit. Ahado na mambain ramun jolma dosana. Jala dijakon Yesus do kita akan naramun ala ni dosa tabi. Ima sada sitiopota. Dijakon Tuhan Yesus do sudi kita na jojo tu guarnai.
nang peramuk kita ala nidu sabta nagudangi. Ima naparculo tatiup amang inang. Napaduahon diajari Yesus do asa gabi jolma na tao mandok mauliate kita tu debata nang tudongan jolma. Diajari tukang Yesus do kita hamunang au kita. Asa gabi jolma na tao mandok mauliate kita tu debata nang tudongan jolma. 10 hala mana huli toni di pamalum Yesus. Ale pitor lao pitor litun do na siya halak nari. Holan sahala do na mula manda poton Yesus laho mando mauliate. Jalan na mula kon lau mando mauliate halak Samaria muse. Anggo di halak Jahudi halak Samaria ima jolma nalea. Naso di paretok kon nasida. Hape halak na di rajumi nasida nama celea ido na mamboto mandok mauliate tu di bata. Tajaha do nakin. Disukun Yesus to 10 do na dipamalumi. Tu dia sianari. Darong di patorang. Tu dia nasida. Dong dipamalum. Alai holan sada do na dipabua mula tu Yesus laho mandok mauliate. Hape malum sian huliton ujui. Dietong doi hira dos doho mula sian hamatea. Ala halak na huliton halak na hona lepra nga dietong isongon halak na mate. Dan berita itu, tradisi itu masih sampai ke gereja-gereja abad pertengahan. Si pata di gereja abad pertengahan nga dibayan be upacara penguburan tu halak na hona lepra nang pe mangulu dope ibana. Nga di mula mangulu sian hamatea. Nga di pamalum sian sakit na matse jorbut ima lepra hulitoni. Alai holan sada do na mula mamuji di bata mandok mauliate. Tu dia na sianari. 3.000 ma, 30.000 ma, 300.000 ma. Halak bata nong manjalo pasu-pasu sian di bata. Naung di pamalu, naung di palua. Si anak kaparu kilon na be, 3 halak ma na mula. Pasangapon di bata, hukut mandok mauliate. Amang inang ahama parsiajarata, sian barita taringot 10 halak na hulito. Na di pamalum Yesus ni, Yesus yun. Dang otomatis sape di boto jolma mandok mauliate tu di bata. Dan otomatis HP di boto jolma mandok mauliate tu di bata nang tudongan jolma. Si guru honoton, si latihon, si pasoma-somala do HP na mandok mauliate i tu di bata nang tudongan ta jolma. Jala denggam do molo di pesta 160 tahun uja AKBP Sigopulonon taingon sending misionaris do nama nopa hata mauliate i di parhataan bata. Andorang soro seding, andorang soro tuan Heine, tuan Klamer, tuan Bets, tuan Van Assel dang di boto akka oputta mandok mauliate. Aladang adong hata mauliate di habatako. Jalada pola mene rohat tadi si. Ngahia kami sian aka suku-suku na di pedalaman Papua di si pedang adong hata mauliate sebelum roh septik. Jala masuk do itu akal. Ala adaptasi soli-soli do. Si ada pari do. Molo si soli-soli do. Si ada pari do sudi. Dan apalah perlu di si hata mauliate. Hata mauliate matse perlu molo adong na dinggan nata jalo kita HP dang boy tabalos. Molo boy do tabalos dang apalah perlu hata mauliate di si. Ale molo adong na dinggan, molo adong pasu-pasu tajalo HP dang boy tabalos tu halaki tu tuhani. Matse perlu ma di si mandok mauliate kita. Alania manginang ditikis sonari taingok ma
Sada sian opat hata ajaib na mace marguna do hata mauliatei. Na ikon suanota dia kayana kota mulai siang met na sida. Adong ninna parhapistaran opat hata ajaib na mace barguna, mace dinggan di bagasan hanguluat ta ahamai na parjolo mauliate. Terima kasih. Mula dong tajalo na dinggan, sian debata, manang sian dongan joma, tamado kita mando, mauliate Tuhan, mauliate Ama, mauliate Inang. Ikondohonat todo mauliate, ala ditongos di bata, akas naposona sian luat na daw, asa saha tu luat si gopulonon, asa ruar kita sian haholomon, ruar sian hatar tinggala. Ikondohonot tado mauliate Tuhan. Napaduahon hata ajaib na ikon guru honota imamando maaf. Sa tu sonari dang dapot tu dope ahado hata bata maaf. Nadong jora maau alih hata jora maau dang hata maafi dang permintaan maafi. Ate nalani raja-raja itu kita saluhutna dakya kita merasa marsala alani dang perlu mangido maaf, mangido pengampunan. Napatuluhon hata ajaib pitolong. Biasanya kita mau do kita mando uru piau. Pitor muru do kita ape molo tado tolong uru piau. Tinggandong. Jalan naparpudi hata ajaib na matse perlu guru honoton imamando permisi satada. Di Lukas 10 ayat 15 doho 10 nomia manginang tajahan nakin mula dosa hala sian hala na hulitoni dipagugu maswarana mamuji di bata dipatukap madirina tu Yesus mando mauliate dipatukap madirina tu Yesus mando mauliate gudang dojo manaulu manukap lau mangido pangurupion. Lau mangido pangurupion. Ulo do kita mangili manukap. Alay suku-sukun. Piga majoma na ulo manukap mando mauliate. Kita semua mau menunduk. Kita semua mau merendah. Kita semua mau bersujud untuk meminta belas kasihan. Apakah itu belas kasihan Tuhan atau sesama? Pertanyaannya berapa dari kita yang mau merendah, mau bersujud, mengatakan terima kasih kepada Tuhan. Termasuk kita HKBP. Nong mames tahun 100, 22 tahun, parmasuk di barita nauli. Termasuk kita na di Sugopulonom, na mames tahun 120 tahun. Masuk barita nauli itu kita. Amang inang molo mamake hata dongata ahado kebalikan ni hata syukur. Kufur. Halak naso mamboto bersyukur. Anggo dongata mando imahala na kufur manang kafir. Alani impola jamita tu kita disadarion tatandai ma pambahenan ni Jakuba tu kita. Tatandai ma akapasu-pasu ni Jakuba tu kita. Tabi tandai tabilangi ma akapangalusion ni debata dia katangyakta. Ikon tabilangi do iya manginang akapangalusion ni debata dia katangyak tabi. Asa taboto mando mauliate tutuhani. Mauliate ma Tuhan. Mauliate ma Tuhan. Somal na kita holan tu hakurangan ni. Holan tu akan naswadongi do laho roha nang pikirapta. Lupa kita. Lupa kita. Nunga gudang pasu-pasu ni dibata. Natajalo. Alani lupa kita. Mandok mauliate tu Tuhan. Napatuluhon jalan naparpudi diigilhon Yesus do tuaka kita diigilhon Yesus do akan naumuli
akan na dumenggani tu halak na tutu si tutu porsea jala ulu mandok mauliate tu debata. Matse mau jala matse arga si tutu do hamalumon sian nahulitoni. Nakin nahudok kami hirados doi songon hamumula sian namate. Alai marhiti kiti jamita sadarion bipaboa tu kita. Adong do PHP na umarga sian hamalumoni. Adong do PHP na umarga sian hamalumon sian nahulitoni. Ahamay. Hanguluan ni toti. Haluaon ni toti. Haporsiawan. Anggo di siya halak nahulitoni na baru malumi. Hamalumon ni pamatang na ido na palipeting ala ni pitorlao na sida. Hape halak sahalak na kuliton na mula mandapoton Jesus. Gabi taruli maibana adong dope hape no muli no marga na dumenggam sian hamalumon ni pamatang ima hamalumon todina sadiri. Alanido di dok Jesus tu ibana hehe maho haporsiomido na paluahoko. Ahado nani dok na itu kita. Unang pitorlas rohata molo nunga malum kita sian parsahiton ni dagingi. Unang pitorlas rohata molo nunga malua kita sian COVID-10 siai. Unang pitorlas rohata molo nunga malua kita sian akahapogosoni. Adong do peneng lehonon ni Tuhan Yesus tu kita. No marga, no peting. Imahaluaon ni tondita hanguluan saliling-liling na. Haporsiota naso marna sudai. Sotung malua amang inang sotung malua nasun argai binahen ni akana arga naptapar sitai. Rotuan heine 160 tahun na salpu mambuan hamajuon tubang sobata. Sotung songon halak na hulitok ngi kita ngadapo behamajuan pitorlao kita tatadik kontukani lupa kita mandok mauliate mula tu ibana. Alani parodi barita nauli nunga maju kita nunga marserak kita nunga dapot tabe si humisiki artai sotung lupa kita. Pitor sonak kita lao kita hape adong dope sadanari na diigil kom Jesus tu kita jala ido no marga imahaluaon ni tondipta hanguluan na sora suda hapor siautai. Amang ina ido impola ido situhu molo marpungu kita marpungu hamu. Do sude anak rato ni HKBP si gopulonom di ari nabadiaon. Asa toktong kita jojo di goar ni debata. Asa toktong kita mandok mauliate di sude pasu-pasuna nong tajalo di bagasan ari-ari ni ngaluta. Asa tok-tok kita mula tu ibana. Asa tok-tok kita mula tu ibana. Majalo arta na dumenggani arta na umulii imahangoluan na sorasuda. Selamat marningot 160 tahun pandongan nion ni debata di HKBP Sigopulon. Saya sima rohani Tuhan tuhuriaon. Tu sude ruasna, tu sude humaliangna. Saya marhiti-hiti pasu-pasu ni debata. Saya lamar bungaran ma HKBP Sigopulonon. Marsangak guarni jahuba. Dapotan las ni roha kita saluhutna nang humaliak kita. Amin. Martangiang mahita. Ali debata disoddo kami. Huingot kami 160 tahun pandongan yonmu di Huriam HKBP Sigopulon Pahayon. Ajari mahami marhiti kite tondimi mando mauliate ma Tuhan. Mauliate ma Tuhan ala disuruh hoa kapar barita nauli 160 tahun na salpu.
ketuan hene do akadongan na ro tu hutan namion tu si gopulonon mambuan barita nauli asa malua hami sian dosa dohok hamateani asa taruli hami di hamajuon asa go las ni rohanami ale di batama nami mangido mahami tuho lehon madihami saluhut na ruas ni kuriam arta nau margai arta nau mulii imahanguluan ni ton dinami hapor siauni paingot hami Tuhan sotung lupa hami mulak tuho mamuji gowarmu mandok mauliate duk jalo hami hamajuon hamoraon hagabeon hasangapon aladong dope Tuhan neng silehonon mutu hami imahaluaon ni tondinami upasada hami maroha nami Tuhan mangido tuho pasu-pasu mahuriam hagabepi si gopulonon pasu-pasu pandita nami pandita Jacinto Lumban Gal dok sude parhalado ni huriam pasu-pasu sude ruas ni huriam na met lohok na balga na tinggal di hutaon Tuhan manang marsera di desa Nawalu pasada saluhut na hami Tuhan di bagasan tondimi ali di batama nami mandok mauliate hami tiho ala nang pe di bagasan hatahutok kami Tuhan ala di paro ni lalo na di saminggu na salpui dohok pigari na salpui ale toktong do pos rohanami di pandongan yonmu lampar bisuhi mahami Tuhan ala mangulu kami di Tapanuli Utara di daerah Gempaon parbisuhi kami paserep rohanami pamalo kami Tuhan hubak kami madibagasan tangyang nami akka pandaraman ni ruas ni kuriam pasu-pasu masaluhut ruas ni kuriam Tuhan asalam madu malam mamora saluhut ruas ni kuriam Tuhan asalam gudang akan nauli na denggan na tau patupaon ni ruas ni kuriam lehon haki pason lehon semangat lau maula-ulaon lehon benget ni roha jala lehon las ni roha dohok pakirimon Tuhan pai mamarbora saka sudin na denggan na hula hami asa toktong las roha nami Tuhan ubak kami di bagasan tangyang nami akayanakon na pinalumehon mutu kami imay akayanakon nami na sikola minggu dohok remaja mangido mahami tuho Tuhan tondi porbadiay mana manjagakon pamatang nang tondi ni iyanakon nami lubis yang terbaik kami na toras na manjagahon na sida pasu-pasu akan na tua-tua sundut na matua di tonga-tonga ni kuriam dakpaido hami asa paulahon musudi gugo ni natoras nami akan na tua-tua nami ale gomos hami mangido tuho dongani nasida apuli nasida tiop tangan nasida di hatu tua ni umur nasida hutangnya kok kami Tuhan saluhut akka anak ranto ni huriam nadong di parserahan pasu-pasu manasida Tuhan dongani nasida jala toktong ramoti hapor siaon pakirimon nang holong ni rohana sida gudang nai Tuhan si pangidon nami tuho ale saluhut naka panghidoan naka pita aka sita-sita aka siho di bagasan rohanami husombahok kami may tuho jalo matanghiang ni huriam holan mga sahon goar ni Jesus Kristus Tuhan nami nong mate jala mulak mangulu mangon dihok kami. Amin.